Salve, salve, salve família! Kel nhos mara pun MC Pika di Spika, nhos sei kual é, nu sta na koreria. Kel vídeo li nu ta faze-l tou forma tanbe, nu sta da nos opinion li sin sin sobre áudio vazado por Davis, undi ke ba fala ku Sem Pressa, el manda un áudio pa Sem Pressa undi ki Tranka Fulha ta faze dizabafu ku el, bota un sena, bota senas oji en dia. Mano, algen ki nhos ganha djuntu. Algen ki nhos suporta kunpanheru, algen ki nhos faze vida djuntu, ki nhos faze dinheru djuntu, ki nhos konstrui un stória bunitu, batu bunitu, ki nhos faze txeu séna djuntu, ki nhos ta konsideraba kunpanheru komu pai i fidju ô móda irmon, bu sa intende? Pa bu odja ti undi ki amizadis oji en dia ta bai pur kósa di dinheru, ta envolve monti séna, manu. Imajina gaju kontratu termina, tudu termina. Nhos fika amigu memu, watu amigu realmenti. Nhos ta troka ideia inda nhos ta fala ma manu ta abri ku bo, ta fala ku bo di si situason dentu kaza ku si mudjer. Watu kuze ki sa ta pasa, mi atxa un kazaku dentu kaza, mi ka sabi si si mudjer sa ta pui kunu, watu ke sa ta diskunfia. Ma gaju ta abri ku bo, ta fala ku bo pamodi nhos é amigu, ma e ta kridita na bo, ma kualker kuza bo ka ta strilha-l, bu sa intende? Ta kontosi prublema pur isu ki mundu di oji en dia sta fudidu manu sta fudidu manu sta fudidu ma algen ta konta kel otu si prublema kel otu ta korta konta kel otu manu bu ntende gaju ta konta di se stória kel-li ki é áudiu áudiu ki bu tinha ki es ta falaba pa bu distrui se vida bo ka kaba ku se família realmenti bota é kel-li ki sta mal manu bu ntende gaju abri ku bo manu si algen abri ku bo el konta se prublema é bo ki konta manu ten kuza ki ka bali pena. Nu sen stadu ta posta na internet ô mi ô bo sen presa ke whatever what eh Ten kuza ki ta mexi ku psikolójiku di gaju Ué gaju ten psikolójiku frájil Ten psikolójiku frájil Kualker óra gaju pode faze un kualker nera what eh Ta fika bo si ta fika si Eh ke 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 É kulpa di sen presa ku Davis Sen ntende un kusa Si mudjer pai pa fóra gosi li Ta fika kulpa di sen presa ku Davis Nhos ta kazaba pa nhos da-l No Davis tanbe pa parse Pa parse E uza kel arma la kom tranka fulha pe distrui tranka fulha N odja un storia ke tranka fulha fla nhos kre kaba ku nha familia Ok mano ten kuzas ki na vida nu ka pode faze ten kuzas ki dja pasa faze mano ten kuza ki ka pamodi vizualizason ok mano mi kela N pode te fazel Ok Mano ten kuza ki ta mexi ku psikolójiku di pesoas mano Davis Xa non papu retu pa bo si kru ka kurti fodas nada fazi ku mi os ka ten Davis bu foi fake bu ka foi omi realmenti mano bu ka foi omi realmenti bu ka foi amigu realmenti mano si abo gaju kunfia na bo abri ku bo dizabafa ku bo fala di si storia di si vida intimu ku si mudjer Kuzê ki atxa la na kaza? Manu, bo bu ta ben bu ta inspoi-l na internet pamodi bu kre parse, bu kre kaba ku el. Manu, kel-la é ka kaba ku el, manu. Kel-la é distrui se família, karas. Nhos ata oia un kuza, situason desi, manu. Kel-la é ka pur koza disu, mas é ki tranka fulha, nau. Kel-la ka ta fazedu ku kualker algen, manu. Ka ta fazedu ku anónimu, nen ku famozu. É ka tudu kuza ki ta ganhadu ku el na internet, manu. Bu sta ntende? Pungu ta publika u ke, u ke públiku. Ô ke públiku nu ta fala del pamodi gosi li kel vídiu li é ben públiku. Debe fla no, ami el ki ta tranka fulha mo, kel ki fai tudu kuza, el ki patrosina tudu kuza. Manu, gaju ten rankor dentu del, manu. Gaju ka kre pa tranka fulha saiba di se ladu, watu ka kria pa gaju saiba, manu. Nton gosi li pa konsigi distrui kara, el ta ben el ta ben faze, ta ben txoma Sem Pressa, ta ben manda kel vídiu Sem Pressa ta txoma-l kel áudiu polémiku, ba ta odja. Kuza ki nhos ta fase, manu. Nhos ta ben pega un joven, nhos ta ben distrui du nada. Gosi gajo ta fika, eh, tranka fula, ya fika keli, ya fika keli otu, eh, mudjer sa ta poi kornu, é keli ki nhos kre o no? Nhos tanbe nhos é kornu tanbe. Nhos sa ta odja kusa. Sem pressa, dja-m fla un kusa, bo é brabu, é representanti di youtuber di Cabo Verde, sem duvida bo é un dos maiores, ruspetu, props, ma da viaji bu fadja gravi gosi sem pressa. Bu fadja gravi sem pressa. Ken ki ka kurti, ba fla sem pressa. Sem pressa, é ka tudu kuza ki nu ta ganha ku vizualizason. Bu sta ntende un kuza? Ten kuza ki ta mexe ku psikolójiku. Gaju dja sta depresivu, dja sta deprimidu dja pamodi mudjer sta ta sotea kornu. Bu sta ntende? Pa e atxa kazaku la na kasa. Sem pressa go, pa ka distrui tranka fulha, ta panha ta poi áudio sima sta na Facebook, na YouTube. Bu sta ntende un kuza? Ago gosi mo ki ta fika simenti. Djo ganha bu paka, djo poi na bolsu. Brother, agora ta fica frustrado. David dja ganha si 2 minuto di fama, dja parse como chibato, como X9, como ninguém ka ta confia na bo. Mas Davis, homem que é homem, ka ta fai que coisa lá. Mano, se bo é amigo de Davis, nha mano, ko compartilha bu cenas pessoal com ele. Hoje, certos amigos de hoje em dia, mano, nha mano, papia ku bo, fala, ya, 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 sai bu corre. Se bu tem amigo cima Davis, nha mano, sai bu corre, pa amor. Bu ta conta-l tudo bu vida, gosi li. Kuzê ki sa ta passa ku bo, 2 dias estreleu. Imagina cenas que passa. Davis ku Tranka Fulha muito ano, mano, muito ano, tudo história. Onde que as bestas esta tratava companheiro cima irmão, cima irmão mesmo realmente. Tranka Fulha feita te falar, me da xinti Davis como um pai. Mano, que resposta que eu tenho hoje em dia, mano. Aquela que resposta, mano. Gasta desabafa com bo. Tá fala dessa história com bo, tá fala que você vira intimamente. Mano, tá pegou, tá pôr no Facebook, mano. Tá pegou, tá estrela, brother. Pra quê, mano? Me que tem documento, me se tá aguenta com o documento, mas me está saindo, mano. Gasta conta com esse sofrimento, mano. O é claro, mano, gasta tá sofre, tá chora, mano. Mano, gajo que merecia passar tanta humilhação assim, não. Na minha opinião, mano. Na minha opinião pode ser roto, mano. E na minha opinião pode ser roto, mano. Sem pressa, tudo o dinheiro cada põe na bolsa, minha mano. Eu falo, claro, não sabia o trabalho, o papel de jornalista e a cena, mas tem coisa que não está mais moderna, quer ver, nunca está divulga tudo. Você entende? Tem cenas que também se chega no vídeo de tudo alguém, mano. Você entende? Tem coisas que tá passa dentro da internet, talvez dentro do mundo artístico. Que é para ficar entre nós, que sabe que sair para cá, minha mano. Você entende? Para morrer, tem envolve filho, tem envolve mulher, tem envolve outras família, você entende? Que tem envolve seu dinheiro, sua visualização, não, mano. É, tu vai falar, pum, tá só para visualização. Sempre essa também, só para visualização também. Sempre essa que só fora a vida de cada um. Então, por aquele que acha. Eu espero sempre essa importa cunhoso. Sempre essa da sota em na rede social, sim, mas tá. Davis, ué, Davis, tá falando, claro, Davis, mas se sota com o povo próprio. Que nós ficava com esse, que resto de pingo de Tranka Fulha que fica, que restinho, tem a sota na internet. Mais um Davis. Cair o carro, cair o caça. Resposta que botaram ali, estrela na internet. É a resposta da gente hoje em dia, é aquele. A gente hoje em dia ali, o povo ajuda na tudo forma que pode, mas dia que pode destruir, é, mano, esquece. Vamos aí, tá começando a destruir, ó. David tá começando a destruir Tranka Fulha. Esse era grande inimigo. Esse era confidente, é mão mulher com marido. Onde um está, que outro estava. Agora se ele ia se para, tá ele tudo. Tranka Fulha, eu também tenho um curso aqui também que eu tenho que estar segura também. Tipo que eu tenho que dar conta da turma já, não. Brother, era bom empresário, que era bom amigo, não. Você entende? Boa, bribo, pá, bu mulher, gosta de você afrontar. Eu não ali, eu cala a boca. Tudo coisa que tá papiado, assunto de caça. Que tá papiado com tudo alguém. Conversa de sala, de quarto, que tá sala toda hora. Você entende? Tem que ficar lá quarto. Como ia se dar por corno, resolve o problema. Qualquer hora quando tá gosta de cá o vir inteiro que sei, mas ia se dar por corno. Você entende? Foda-se. Pica, pica, eu sempre, sempre uma coisa agora. Grande YouTube, grande respeito para você. Mas as viagens eu vou exagero agora. Boia, claro, mas brother está frustrado, mas brother está depressivo. O panho por si mesmo, mano. O panho por si mesmo. Sempre essa. Qualquer coisa eu também tenho culpa, já? Se você curte que viu, sem muito hoje, se você curte amigo, mi que amigo. Você entende? Me dá para aquilo que não te pensa. O ato eu fui, querendo mais para um sempre para comboio.